Thobela wa gešo ke tlo rata go bolela lena le hono ka dibengadi tše nne tša Morena Jesu e lego ya Mateo, ya Mareka, ya Luka le ya Johane. Bone ge re lebelela ya Mateo e bolela ka dithuto tša Morena, e lebelela tše le Morena Jesu ga la di bolelago. Ge re bala mo go Mateo kgaolong ya botshelela re hwetša ka thapelo yeo re gore ke Tate Ešo mo godimong ge Jesu a ruta barutiwa ba gagwe go rapela. Bone Mateo ka ge a ba bolela ka dithuto tše e le gore Morena Jesu o ba di ruta e sego ilo mediro fela. Ke ka fao puku ya Mateo e le go ya bangedi ya Mateo e le yona e le gore ke telele go di feta ka mokana ga tšona, ke e le gore na le dikgaolo tše 28 go feta tše dingwe. Ge re lebelela bo Mareka e no ba dikgaolo fela tše 16. Bone ge o bala Mateo o napotse gore o bala ka dithuto tša Morena. Amen.